ni khon multin chan le lang chal hin khotusim part 2 anangai khom kitaw te part 1 anangai lo lai ho din description a link ka hin koizin nanangai the hi aile part 2 anangai khom taw te multin chan pin le hlomi pan jidinga aikipui ni chom khat zawin honin nom khusung hausa te in sunga chun naw sen nu mai mel hoi ta khat ahung ping ta na hi ahung pin ni hin ainuwa kunin meiwa khat ma ahung wa do in multin thangtin achan su hili na hi ichi chun naw sen min chu multin chan asa ta vin hi multin chan jong ahung nunga tan ahwai the jingin vietnam nom om jingin hi ahwai na chu akithang the jingin muntin gam tina konin ama wedding chun mi ahung gun set jin hi chun le zanin amau in le hausate in chu maljin gol hang adim jingjin khosung gol hang ho jong ainu chu adim jing thejun acheng den abang deu jiwe multin chan chu mi hoi hi jein ado nga kai da phot chu ahoi jinge pon si ekisil jong le akilomin mi si chen jong le akilom pin asam asaw jong le akilom pin achom jong le akilom pi tho thovin asam chu asom jong le akilomin asom lowa alhaya aput jong le ahoina achum de pon abania aphe jong le ahoi tho thovin ama dingin abol zo si le akisim na zo si chu akilom pi lo om pon a hi nunga ho thingpo lai khang a hi je in multin chan jong nisim si tabangin agol ho to thingpo din achi jiwe ichi khang lai chun hlomi anatam he jengin hlomi ho chun phat se le khopam gam sungdung chu thinglam songlam abon chan an khul le jiwin hi hlomi nu me ho chu hlomi nu akitin hlomi pusal ho wang chu hlomi pa a hi lo le khalwam pu tin jong a heven hi hlomi ho chu tho a ku na mi ahung su tingule mihim tabong a hi thowun a hin la a khalwang avom den jin hi konin nom khosung jong chun hlomi khalwam pu thu chu aki ha se the jing ta na hi hlomi ho gin na chun kuima achangin alhangam tapon nunga ho thingpo a achiu jong le mi tam ta ten akiloi ji ta ven hi ni khan hi multin chan nu chun ngan a hon gon achanu multin chan ko ma chun ngan ka hon ding a hi dunia thingpo na chi le king ata cha cha gelki cha cha siki cha cha na hin pu ding a hi ati ta na hi multin chan jong agol ho tam ta to hin thingpo a achi tange yun agol hon tu til anai dunga thing dol ho pu chu aki chom khomun pu akinga gam ta vin hi a hin la multin chan wang chu anu sei bangin gam gil sunglanga chun achi ben gel thing si thing ho chu aka ki hol ta na hi le aloi hon anada hagam ta vin hi ama jong pul hing a hin kinga phanin ahung ki pat god le athing chu agi walin achangin aki pat do zo tapon iti abola aki pat wangin atua umbangin aki pat zo mong mong tapon a hi kichipet ta chun thangvum langa chun mi khat ahung tu sajingin kichimi pa chun multin chan chu agua anathim vena anamu su ke eje ama pa chu kuimadang hilovin khalwam pu atiu thomi pa chu anahitai ahung tu sat nai deu phanin multin chanin jong kuina hi haimo ehung pat do in kathing ka ki pat do zu tapoi atin aku ta na hi le thomi pa jong achi nai jin aga pat do ta na hi kichun multin chan jong ki pa thu asejin ka ki pa e wang phan tin in lam zonin ahung ta na hi khalwam pu chun multin chan apat do zo chun gu thim chan asam jang khat asat do in phui asamin anhagaw jong akimanin athal pi pu na gobong sunga chun anhagaw le asam jang chu akumin anu phal le dammo sa adile anu phal le dam sa ji theidin akipu ta na hi ajinga kon chun multin chan jong ahung dammo pantan hichi khang chu dammo ho ki thoina khang a hi jin anu le apaten multin chan jong chu athoi ta vin hi gamtin gam tanga athoi wangun adam chom ta pon khosunga thiem puzo sile
khulgam thim pumin thang ta ho gejin akun athoi sa wangun adam mong tapon thiding din munin om ta na hi multin chan nu rong chu alungim ma tan sun la janin ki khoto nan ademin akap kap jing ta na hi alang khana khalwam pu chu phung ta in ahung ngam pon ahin la gu thimin multin chan te in chu ahung vil jingin in kom vela chun jan se le mi ke ho hi chu ahung ngai jingin a hi jan khani multin chan nu mei thai nu chu jan khang kim langin alung gim wal je hin tin iti hin sei tai tu pet da hin kachanu thoi dam di hen lang nu me a hi le ki zol sa hen lang pasala hi le ki chen sa le kati e a hin ti ta na hi le bang sa gu thima anangai hi khalwam pu chun kuima ko lovin in sunga ahung lu nin ipina sei ham happy agati ta na hi me thai nun jong ima ka sei e ka khang manga hung pau do ka hi powe ati ta na hi le khalwam pu chu apot kit ta na hi hiti chun me thai nu chun alung agiel ho chu ata in ein sei do jing ta na hi le a sei chan chun khalwam pu jong chu ahung lu jing tan azonan phate chan a sei pi ta na hi ka chanu thoi dam zo a le nume a hi le ka ki zol sa ding pasal hi le ka ki chen sa di a hi ka ti hi bowe atita na hi le khalwam pu jong chun keiman thoi dam na nge atita na hi hi chun mei thai nun jong nang kui na hi ham atita na hi le khalwam pu jong chun kei khol jin thim pu mai ka hi tin akilep ta na hi hi chun mei thai nun jong a hi le phai na thoi dam zo le na ki chen pi the hi ati pi ta na hi khalwam pun jong he nge thoi dam na nge tin phui asamin agobong chu asin aga ahon le multin chan chu ahung ol rom ta na hi abanin phui asam kinin asam jang chu ahin kai do in multin chan nung lang samla chun anung phulut pi kita na hi le masang bang chun ahung dam do ta na hi hi chun anu le anaute ahomi te chu akipa le jingun a hi hichilai khang chu sei kinit lai khang thudia vai hom lai a hi jin multin chan jong chu khalwam pu to chun ki chiang din aum tan a khusung mi hile a khopa mi hile koima aza da dim lovin khalwam pu chu nunga mel hoita multin chan chu zia aki pui di anomun khusung hau satia jong anom ta vin hi iti chun angai na dungjoin satha mo hla kin chu agong ta win multin chan jong lunglai selin aki gong ta na hi aje chu aman anu thu sei anil ngam pon chule athiding sa khalwam pon na thoi dama anahin sa akit ji a jong chu da nom lo hiding a hi hau sate in chu vo chalin ta athanun tu cha be cha adia nulam zo si achom ta ve sasim ding be cha ho sagil sading tu cha ho athing set jingun hi atlanga chun chang su ding buhon ding be cha no pi ho le tu cha no pi ho athing set git ta ve na to ong ki pantan mi pi ho ayawla la jing ta na hi sa ahin tha zo won tu cha sagil sading se chun sagil chu kyam chung langa ahin ki dop do ta ve na hi thomi pa jong chu tu cha na hi ati win sagil sading hola chun azaw sa ta win le ama jong thanom tain azaw ta na hi hi chun thu su lam dang ta khat hong su ta na hi thomi pa chun sahing chu a hindu changal tan thomi a hi na chu them khat ahung kilang do ta na hi sagil chu avet le amin ha amai su ahung ki khial jap jing tai alim jong ahung ki zat chomin akhang khamul jong ahung saw jamin akipe saw in thlo to ahung kilo thim tan akoma tu chapu khanin anamun adang ho chun ima ane he phapo ve chom khat jowin ahung phakit tan mi bang ai kit tai sahing chu adu chat ma he tan tin akitim zo lo phanin lunggel khat hin nei ta na hi sagil bong ni chu chemto kem noi langa chon aga son than kati ka chem a khela ta ye ngagila wa inge tin chem la dinga chi akesan kem noi langa chun asagil sel ha chu nedin akum tai hinla wangsit tain asagil sel ha khat pen chu ui chaten ana ro mang pi ta win hi khat wang chu aga ne man ham min hi sagil asila ane pe ta chu
anoi langa chapang kichi mo chon anamu do un kate maljin pan ui chate bangin sa asilin ane ativin ayawla ala jingun hi sagil chu avet vet le amin ha amai su ahung ki khial jap jing tai alim jong ahung ki zat chomin hi pha chun khalwam pu jong alung a hangin chapang phengsan zong phengsan veinam khawa hi ka kan gol din hi ve nakamu ki hu mun tin apho ta na hi itia khalwam pu lunghan pet chu upahon wang amu povin ahin la chapang hon wang hoi ten amu so ke jun hi sahing ania pet chun alim jong chu tho abangin akhang khamul jong asau jen junin ahung ki pe sau sawin angi del dulin hi ativin hi kin ho chu aban ban chan ahin chai hlatawin khalwam pule multin chan rong chu akholang wa chi ding chun sahab le zu to agung do tawin hi eimi chon na ngajin nunga nu naute nunga khat hi lo le ni le thumin ajite in langgeya anga tha aji bangin multin chan rong anaw nu khat akilhon pidin agun thawin hi alang khana khalwam pu chun kin ki man sung chu saw asa jingin aning alai ekitelin umji jang jong ama en hi thomi hi zein miem hola anom hi bein kin ki chaya aji ki puya in langchi dikal chu ananga alal he jingin hi hiti chun buchun zoom le sahab ahin gondo piun chidin ahung ki pando tawe khalwam pu chun akho chu nai cha khonin nom kom vel ho ase ahin la akhota chu gam lata kuima het kha lo mun gam khat hi khalwam pun sahab ahin pun multin chanin zoom apon anaw nun jong pun vai apon ahung ki patta win hi multin chan nu le anaw te chu akap za jingun ahin la thomi pa doi thun azol he hin din multin chan wang akap hi be jenge wang phading hinam golui ho wangin awai ji pove in ha na a chom khat be ka angai ji ati win hi he chun achi tawin khumol aga ahel panole khalwam pun multin chan ko machun buchun ne tawte ahin ti pan ta na hi multin chan in jong kagil kil hi lai ji azole lamkim laya gil kil ha sam khante khungai jin ati pi tai ahin la chom khat achi be ole ase ngai jin ahin sei loi jing tan achai nan multin chan in jong chubanga gil kil na hi le ini ta hi diu ham tin thlem thung phung pang khana hin akinga apin bujun chu aneta vena hi khalwam pu chu thlem thung pang lang khana chun atowin multin chan te u cha chu khatlang panga chun ato hlonin bu chu aneta vena hi aga ani epanule thomi pa chun multin chan saba iza nani azo ta em tin ahin dong kitta na hi multin chanin khatjong kane zo nai poi ati pi thomi pan jong avel velin ahin dong kitan achainan multin chanin jong nang sabai za nani azo ta em ati le thomi pan jong nga kane zo tai ahin kita na hi multin chanin jong adai jin kati hloto na bangi aga ati le chupe ta chun khalwam pu jong ahung chom do in thlo ka hi chu tu chana ne he lo lai ham kin sahab chu ti chu khat vejin anen zoom jong chu kam khanin adwan jawin multin chan chu akhut lang khanin amanin atung tun seanan ani jin apeng hul holin agam lamuwa azam pi tan chom lo ka in mu pha he tapo na hi amani nungin anaw nu hon chun salamin athanin khole khang helovin alai chat denin an ani anaw hem thung pangachun ahluden ta na hi pha chom khat jowin ahung khang do in ahung lim je phanin in langin ahung jam ta na hi in ahung hun phanin khang phei senan akine jin pau theilo ham theilovin chom khat set pi hi akithing so jing ta na hi anu le anaw ten I pina ti ham ti a ado wangon pau theilovin omin akithing jengin a hi mi tamta ahung ki khom ta win hi chun khosung thim pu hon jong king le ai ho a phi khomun ahin thoi ule ahung lim do tan
aki chat wal ji chun apau do wa thei ki tapun thlo tin chom khat set pi hi pau do zolwin om den ta na hi ahung lim sel pha chun anu le anaute khusung mi te ko ma chun thomi pa le aunu chan chu abon chan asei ta na hi le athu sim aza aza uchu hausa pule khumi pi jong chu alung ahang ta win hausa pu chu akitomin ta chapa kapa chapa multin chan phu kala man kisam ke jingi atita na hi asei be kinin ka kho ka veng ki thingun tin seimang pa chong ro si ako khomin kin ta khopi ki khopna ki hona ding thu apetai heti chun kholang sam hon jong ki khopna dingin thang a hin sam panun mi pi a hin het sa ta ve part 2 ingai yu chu hi chan hin a ke chai tai aban ding le part 3 anangai khom ki taw te